الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق المبين. أحمده سبحانه أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا إلى يوم القيامة. ومن يتبع غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Хастам бу АллахӀан. Иштта АллахӀ ву иза, вай ислам дин тӀе нисдина волу. АллахӀо вай ислам дин тӀе нис ца динехьарий, вай ваьш цу тӀе нисдала цхьа а агӀо яцара. Бакъдолуш долуш долу дин дохьуш, адамашна пайхамарш бахкийтина болуш волу АллахӀ ву-кх иза. Хастаме ву иза, вай дин вайна кхочушдина цо, шен ниӀмат кхочушдина цо вайна тӀехь, ислам дин къематде кхаччалц вай дин хила реза а хилла и вайна. АллахӀо Къуръан чохь боху: «ومن يتبع غير الإسلام دينا», ислам дин доцуш кхечу динан тӀаьхьаваьзнарг мила валахь а, «فلن يقبل منه», кханалерчу къематдийнахь АллахӀан дуьхьал дӀахӀоьттича Дала къобал дийр дац цуьнгара и кхин дин ду, кхин дин АллахӀа къобал дийр дац цуьнгара, «وهو في الآخرة من الخاسرين», шена зе хиллачарах хир ву иза кханалерчу къематдийнахь. فإن نعم الله عز وجل على عباده كثيرة. АллахӀо шен лайшна дина долуш долу ниӀматаш инзар дукха ду. لا تعد ولا تحصى, дагардина ца валлал. وأجل نعمة أنعم الله بها على الإنس والجن في آخر الزمان أن بعث فيهم رسوله الكريم محمدا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ХӀокху умматан тӀаьхьара заман чохь АллахӀа уггар доккха дан дика, уггар доккха дина долуш долу дика иза, уггар шен веза, сийлахь волуш волу пайхамар хӀокху умматан вахийтар, уьш нисбан. فبلغهم ما أرسل به إليهم من ربهم على الإتمام والكمال. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу нахана дӀакхачаде аьлла долуш долу дин, шена тӀебиллина болуш болу АллахӀо и болх кхин чӀогӀа дика кхачабойла доцуша оцу АллахӀан лайшка дӀакхачийна цо иза. وقد قال الإمام الزهري رحمه الله: من الله عز وجل الرسالة. Имам Зухрис боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах, АллахӀо шен лайшкан, шен дуьнен чохь болуш болу лайшан пайхамарш бахийтар ду тӀехь. وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم البلاغ, оцу пайхамаршна тӀехь дерг, Дала шайна оцу нахе дӀакхачаде аьлла тӀедиллинарг дӀакхачадар тӀехь ду, وعلينا التسليم, вайна и хьалаьцна леладар ду тӀехь. فالذي من الله هو الرسالة، وقد حصل ذلك، كما قال الله عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسول. АллахӀо Къуръан чохь боху, хӀора умматан пайхамар вахийтина ша боху. ХӀун дан бахийтина? أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, шена цхьаьна Ӏибадат делаш, Дела воцуш кхидолу шена Ӏибадат деш долчу хӀуманна букъ тохалаш, гена довлалаш. والذي على الرسول صلى الله عليه وسلم هو البلاغ, пайхамарна тӀехь дерг и дӀакхачадар дара, وقد حصل على أكمل الوجوه وأتمها. Пайхамар шена тӀехь дерг кхочушдира хазнех санна дика. كما قال تعالى: وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Шен пайхамарна тӀехь дерг шуна нийсо дӀакхачадар бен дац шуна. وأما الذي على العباد فهو التسليم والانقياد. Лайшна тӀехь дерг и хӀума шайна тӀекхаьчча хьалаьцна и леладар ду. فقد انقسم الناس فيه إلى موفق متبع لسبيل الحق. Нах оцу хӀумангахь бекъабелла бу, нийсо хьалаьцна лелош берш бу, وغير موفق متبع لسبيل الآخر, нийсо йоцуш харц некъ лелош берш бу, كما قال الله عز وجل, Къуръан чохь Дала и билгал ма даккхара. وأن هذا صراطي مستقيما, бусалба дин, и бу шуна шен нийса некъ боху Дала. فاتبعوه, оцу бусалба дин нийса некъан тӀаьхьа дозийла шу. ولا تتبعوا السبل, и бусалба дин доцуш кхиболу, баш-баш болуш болу некъашна тӀаьхьа ма дозийла шу. Шу кхиболу некъаш тӀаьхьа дазахь, فتفرق بكم عن سبيله, оцу АллахӀан тӀебоьдуш болу нийса бусалба дин некъа тӀера галдевр ду шу, декъалур ду шу. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون, и ду-кх шуьга АллахӀо дина долу весет, шу АллахӀах кхоьруш хилийта боху Дала. وهذه الشريعة باقية إلى قيام الساعة, АллахӀо пайхамаре даийтина долуш долу бусалба дин шарӀ къематде кхаччалц лаьттар долуш ду. Пайхамар заман тӀера къематде кхаччалц латта деза шарӀ ду иза. قال الله عز وجل, Къуръан чохь боху Дала: وما كان محمد أبا أحد من رجالكم. Шух цхьанний да вац пайхамар боху. ولكن رسول الله, делахь АллахӀан элча а ву иза, бакъонца ваийтина, وخاتم النبيين, пайхамаршийн могӀар ду иза. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамар боху: لن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله. ХӀокху шен умматах цхьа тоба хир ю хьуна, цкъа а дӀа а эр яц хьуна уьш АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀера, لا يضرهم من خالفهم, царна, царах къаьстина болуш болчу наха дан зе дац царна, حتى يأتي أمر الله, Делан болх царна тӀе баллалц, къематде тӀе даллалц. وهذه عامة للثقلين الجن والإنس. Дала хӀара ислам дин адамашна даийтарх терра жинашна даийтина ду. قل يا أيها الناس, хӀай нах, дӀаалахь цу, АллахӀа пайхамаре боху, хӀай нах, алий. إني رسول الله إليكم جميعا, со шуьга массаьрга ваийтина пайхамар ву шуна, алий. وقال صلى الله عليه وسلم, хьадисехь пайхамар боху: والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة. Шен дегӀ шен карахь долуш волчу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, боху пайхамар. ХӀокху шен бусалба динах лаьцна дӀахезна долуш долу адам, хӀокху умматах, يهودي ولا نصراني, башхалла яц хьуна, жуьгти валахь, эрмано жуьгти валахь, христиан валахь, ثم يموت, и бакъо къобал ца еш и лахь, ولم يؤمن بالذي أرسلت به, хӀун хир ду цунна боху, إلا كان من أصحاب النار, жоьжахатин охӀланах и хилла ваьлла лийр ма вац иза боху. Жуьгти валахь башхалла яц иза, христиан валахь башхалла яц иза, бакъо шега дӀакхаьччул тӀаьхьа, и ислам дин тӀе а ца лоцуш, и веллай шен харцонна тӀехь, жоьжахатин охӀланах волуш бен ма ца велла иза боху. أيها المسلمون، إن كل عمل يتقرب به إلى الله لا يكون مقبولا إلا إذا توفر فيه شرطان. Муьлхха бусалба адамо АллахӀан герга хилла цхьа Ӏамал еш елахь, АллахӀо хьайгара и Ӏамал хьуна къобал ян лаахь, ши хӀума лардан дезаш ду хьуна боху. Ахь и ши хӀума лар ца дой, я шиннах цхьаъ бен лар ца дой, АллахӀо хьан и Ӏамал къобал еш яц. أحدهما, цаьршиннах хьалхарниг цхьаъ, تجريد الإخلاص لله وحده, айхьа еш йолуш йолу Ӏамал цӀена Делан дуьхьа яр. Хьажахь хьенех ма чӀогӀа комаьрша стаг ву, хьажахь ма чӀогӀа цо ламазаш до, хьажахь даим марха кхобуш ву-кх и аьлла, нахе хьо вийцийта показухана доцуш, цӀена Делан дуьхьа и яр Ӏамал, и хьалхара бехкам бу. وهو مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله. И ду шуна и, цӀена Делан дуьхьа яр боху ду шуна, оцу шахӀадате хьалхара часть юй, أشهد أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац аьлла, вай тешалла дар бохуш долчу оцу хьалхара дакъана чу догӀуш ду хьуна айхьа еш йолу Ӏамал цӀена Делан дуьхьа яр, цхьанний дуьхьа доцуш. Иза хьалхара бехкам бу Дала хьоьгара хьан Ӏамал къобал ян. والثاني, шозлагӀа бехкам, تجريد المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم, айхьа еш йолуш йолу Ӏамал пайхамар хьайна Ӏамийначу кепара яр, пайхамар суннатан тӀаьхьа воша яр. وهو مقتضى شهادة أن محمدا رسول الله. И ду шуна и чулацар, АллахӀан элча ву аьлла Мухьаммад тешалла до ас бохург, Мухьаммада хьайна Ӏамийначу кепара, صلى الله عليه وسلم, пайхамар ма-Ӏамадар, и Дала хьайна даийтина дин леладар. Пайхамар Ӏалашо хӀун ю, صلى الله عليه وسلم? Муьлхачу Ӏалашонца ваийтина ву пайхамар? АллахӀ реза муха ван веза АллахӀан дин леладарца. Вайна шен дегӀа тӀехь пример гайтарца вайна дин Ӏамадан ваийтина пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Иза шолгӀа бехкам бу. Юха олу вай, цӀена Делан дуьхьа яр Ӏамал, ШолгӀаниг пайхамар вайна ма-Ӏам дар яра, пайхамар суннатца яра. И ши Ӏамал хьан вовшах кхеттехь бен, и ши хӀума хьан вовшах кхеттехь бен, Аллахо хьан Ӏамал къобалъеш яц. قال الفضيل بن عياض رحمه الله في قوله تعالى, Фудайл ибн Ӏияд волуш волчу Ӏелам стага хӀокху Аллахьан дешин хьокъехь боху: «ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Аллахь кхоьллина шу шух Ӏамалех диканиг, гӀолехь нийсаниг мила ву хьажа, бохуш долчу цуьнан маьӀна доккхуш боху: «أخلصه وأصوبه». ЦӀена Делан дуьхьий, пайхамар суннатан тӀаьхьа воьдуш еш верг шух мила ву хьажа. قال: «فإن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل». Нагахь санна ахь еш йолу Ӏамал цӀена Делан дуьхьа хилахь, амма и нийса ца хилахь пайхамар суннатций, хьоьгара и къобалйийр яц хьуна боху, и мел чӀогӀа Делан дуьхьа ахь еш ялахь. ХӀунда и нийса йоцу дела пайхамар суннатца. «وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل». Нагахь санна ахь еш йолу Ӏамал цӀена пайхамар ма-бохху ахь еш ялахь, амма ахь и Делан дуьхьа еш яцахь, тӀаккха хьоьгара и къобалйийр яц хьуна и Ӏамал боху. «حتى يكون خالصا وصوابا». Делан дуьхьа еш хьан и хиллалц, пайхамар суннатан тӀаьхьа воьдуш нийса ахь и еш хиллалц. «والخالص أن يكون لله، والصواب أن يكون على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ӏамал Делан дуьхьий, пайхамар суннатан тӀаьхьа воьдуш еш хила езаш ю, иза Аллахь хьоьгара къобалъян и нийса лара. «فكل عبادة يتعبد الله بها يجب أن تتحقق فيها المتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم، ولا يتحقق فيها ذلك إلا بموافقتها للشريعة في ستة أوصاف». Пайхамар суннатан тӀаьхьа воьдуш хила езаш ю бохуш долу хӀума дац, ялх хӀумангахь пайхамар суннатан тӀаьхьа йоьдуш хила езаш ю и Ӏамал Аллахь хьоьгара къобалъян. «وتغيير صفة من هذه الصفات بدعة». Оцу ялх куцнах ахь и хуьйций, иза бидӀат хуьлуш ду хьуна, нововведение хуьлуш ду хьуна иза боху. «وهذه الصفات الستة هي». Оцу ялх, элира вай, ялх кепара нийса хила езаш ю пайхамаран суннатан тӀаьхьа йоьдуш яра. Хьалхарниг. «فلا بد أولا أن تكون العبادة موافقة للشريعة في سببها». Пайхамар вайна билгалдаьккхина долуш долчу бахьанций еш Ӏамал хила езаш ю иза. Пайхамара иштта еза аьлла билгалдаьккхина долуш долчу бахьанций еш хила езаш ю иза. «فأي عبادة ليس فيها سبب ثابت بالشرع مردودة». Муьлхха Ӏамал бусалба дино еача бахьанца ахь и еш яцахь, и Ӏамал хьан юхатоьхна ю хьуна боху. «مثل الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар вина аьлла вай мовлид доьший, и мовлид дешара вовшахкхетар бахьана суннато билгалдаьккхина далахь, вай нисдеш ду иза Делан дуьхьа хилчахьана. И вай Делан дуьхьа деш долуш, амма и суннатехь и бахьана билгалдаьккхина дацахь, бидӀат хуьлуш ду, Аллахо къобалдеш дац. И хьалхарниг дара. «ولا بد ثانيا», шолгӀа бахьана Аллахь хьоьгара къобалдан суннатца нисъелла ала, «أن تكون العبادة موافقة للشريعة في جنسها», тайпанехь нисъелла хила езаш ю иза суннатца йогӀуш. Цуьнан масал: «فلو ضحى أحد بفرس». Цхьамма боху, пайхамар суннатехь билгалдаьккхина ду, гӀурба хьанца де дезаш ду. ГӀурба я бежанца дуьйш ду, я эмкалца дуьйш ду, я уьстагӀца дуьйш ду. Котамца дуьйш дац, говранца дуьйш дац, пайхамар билгалдаьккхина долуш долчу хӀуманца ахь и деш дац и. Делан дуьхьа йиш ма яй ахь и говр. ГӀурбан йиш а ю ахь иза. Амма ахьа суннато билгалдаьккхина доцучу кхечу хӀуманца йиш ю-кх ахь иза. Ца хууш йиш а яц ахь иза, хаа хууш йиш ю-кх ахь иза. ТӀаккха къобалдо иза, ца до, хӀунда ахь кхечу хӀуманца дина долу дела иза. «ولا بد ثالثا أن تكون العبادة موافقة للشريعة في قدرها». Пайхамар билгалдаьккхина долуш долчу бараманца хила дезаш ду иза. И бохург ду: «فمن زاد في صلاة الظهر ركعتين لم يكن موافقا للشريعة بالعبادة في قدرها». Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъа ламаз диъ ракаӀат хила деза боху. Делан дуьхьа хила а деза, диъ ракаӀат хила а деза, пайхамар билгал ма-даккхара. Ахь боху, Делан дуьхьа-м ду, амма аса ялх ракаӀат дийр ду, и ши ракаӀат сов доккху ахь иза. Делан дуьхьа кхин мелехь сов вала. Диъ дина, Дала тӀедожийна, амма сан дегӀахь ницкъ бу, суна ялх сов даьккхина кхин мел алсам беза боху ахь. Пайхамар билгалбаьккхина болуш болчу бараманналла хьо сов вели, тӀаккха Аллахо къобалдеш дац, и хьан Делан дуьхьа далахь. رابعا, доьалгӀаниг, АллахӀо пайхамар суннатца ахь нисдича хьан Ӏамал къобал ян, أن تكون العبادة موافقة للشريعة في كيفيتها, куцехь иза нийса хилар, суннато билгалдаьккхинчу кепара. فمن ابتدأ في وضوئه بغسل الرجلين ثم مسح الرأس ثم لم يكن موافقا للشريعة في كيفيتها. Масалан, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз оьцу заман чохь вайна и ламаз эцара дуьххьара ши куьг дуьллий, юьхь юьллий, бага мелча хий кхорзий, цул тӀаьхьа аьтту аьрру куьйгаш дуьллий, масхьа а дой, ши ког буьллу-кх вай, суннатехь иштта Ӏамийна-кх вайна пайхамар. ХӀа, пайхамар иштта-м Ӏамийна, иза делахь аса бӀостанехьа долор ду, со когаш биллина иштта хьалавогӀур ву со. ХӀа-хӀа. Хьуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна долуш долчу куцехь дан дезаш ду иза, хьоьгара Дала къобалдан. ХӀокху меттехь цхьа жима саца лаьа вайн. Ламаз эцар. Цхьаболчу наха и ламаз эцара хӀора меже юьллу заман чохь шахӀадат далош, цхьа доӀа доьшуш хӀуманаш леладо-кх, иза пайхамарах сецна дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз эцарехь нийса ламаз эца лаьаш волчунна, и ламаз оьцу заман чохь нигат дина хилар ламаз эца. И ламаз эцале еш йолу цӀано йина хилар, нигат дина хилар, и ламаз оьцуш бисмиллахӀ аьлла, и дош аьлла, цул тӀаьхьа ши куьг диллина, цул тӀаьхьа юьхь йиллина, бага мелча хий кхаьрзина, аьтту куьг, аьрру куьг, юха коьрта тӀе, лергаш тӀе масхьа а дина, юха аьтту ког, юха аьрру ког биллар. Оцу кепара и ша ламаз эцна ваьлча, цхьацца эцар, я шозза эцар, я кхузза эцар, хӀора меже юьллуш. Масхьа дар доцург, кхин йолуш йолу меженаш. Юха и ламаз хьо оцу кепара эцна ваьллачул тӀаьхьа доӀа дар. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Пайхамар ламаз эцначул тӀаьхьа, нийса ша ма бохху, оцу суннатехь вай билгал ма-даккхара, и ламаз эцна, и доӀа динчунна, цунна хьалха дина долу къинош гечдийр ду аьлла хьадис. И ду-кх суннатехь Ӏамийнарг ламаз эцарехь. ХӀора меже ахь юьллуш ламаз оьцучунна доӀанаш дар, и пайхамарах сецна дац. Ду жайнашкахь хьахийна, но пайхамарах сецна дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хӀинца дийца ма дийцира, и ламаз ахь оьцу заман чохь оцу пайхамар вай Ӏамийнчу кепара, оцу куцара ахь эцар, иза хьоьгара къобалдар бахьанашах бахьана ду. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа: أن تكون العبادة موافقة للشريعة في زمانها. Билгалъяьккхина йолуш йолу суннатехь, динехь суннатехь билгалъяьккхина йолуш йолу заман чохь дан деза аьлларг и заман чохь бен ца дар. فلا تصح صلاة الظهر قبل الزوال, масалан, делкъа ламаз малх нийса тӀехула болчуьра жима дӀа ма кечнехь ю аьлла билгалъяьккхина ю суннатехь хан. ХӀан-хӀа, суна оцу хенан чохь ца лаьа, суна вукху хенан чохь лаьа бохуш. И хан лар ца еш, суннатехь билгалъяьккхина ю, хьо кхечу хенан чохь АллахӀан муьтӀахь хила гӀоьртича, даггара и далахь Дала къобалдеш дац, хӀунда аьлча пайхамар билгалдаьккхина долуш долу хӀума шен меттахь, шен заман чохь ахь ца лелийна дела. سادسا, ялхалгӀаниг: أن تكون العبادة موافقة للشريعة في مكانها, цхьана меттигехь, цхьана меттиганца дихкина долуш долу Ӏибадат, цу меттигера даьккхина, ахь кхечанхьа дехьа-сехьа даьккхича, тӀаккха къобалдеш дац иза. Цуьнан масал хӀун ду? فلا يصح في اليوم التاسع من ذي الحجة الوقوف بغير عرفة. Ӏарафат дийнахь, 9-е число, Зулхьиджа беттехь, иссолгӀа дийнахь хьаьжцӀа вахана волуш волу стаг оцу Ӏарафат территори тӀехь хила везаш ву. Хьо цигахь ца хилахь, хьан хьаж къобал хуьлуш дац. ХӀан-хӀа, суна Ӏарафатехь ца лаьа цу дийнахь хила, суна Мина олуш кхин цхьа меттиг ю, цигахь хила лаьа. Я Муздалифа олуш кхин цхьа меттиг ю, цигахь хила лаьа. Ну, Ӏарафат ца лаьа суна, со кхечанхьа гӀур ву, эццахь ца лаьа суна. ХӀан-хӀа. Пайхамар хьуна цхьа меттиг билгалъяьккхинай суннатехь. АллахӀе дуьхьа ахь и еш елахь, пайхамар хьайн билгалъяьккхинчий вахана ян йиш ю ахь, хьоьгара Дала къобал ян. И ялх хӀума лардан дезаш ду бусалба адамо, шен Ӏамал бохуш долу хӀума АллахӀо шегара къобал ялахь. Пайхамар суннат бохуш долу хӀума дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и забар яц. И ши хӀума вай аьлча дукха нахана ца дезало иза, ас Делан дуьхьа деш ма ду иза. ХӀунда АллахӀана ма хаьа сан даг чохь дерг? Хаьа дера АллахӀана хьан даг чохь дерг. Хьан даг чохь дерг шена хуушехь, хьо нийса хӀума хьуна Ӏамадан ваийтина ма ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийсо, бакъо хуьлуш яц шуна дукха наха йинера аьлла, я еха заман чохь йинера аьлла хуьлуш яц нийсо, бакъо. Нийсонан тӀехь кӀеззиг нах хила тарло, кӀеззиг нах нийсонан тӀехь хила тарло, делахь пайхамар суннатца и нисъелла йолуш Ӏамал. И хьаэца езаш ю. Дуккха наха еш ма ю иза. Тхан дайша ма йинера иза, тхан вара дайша ма йинера иза. Дайша, вара дайша ярцний хуьлуш яц Ӏамал нийса. Ӏамал нийса ю, нагахь санна иза цӀена Делан дуьхьа еш ялахь, пайхамар билгал яьккхинчу кепара еш ялахь. ТӀаккха бен АллахӀа къобал еш яц и Ӏамал. И чӀогӀа коьрта ду, бусалба адамна хаа дезаш хӀума ду иза. Вайл хьалха дӀадахана долу умматаш дуй, церан шайн дин тӀера галбовлар бахьанаш, цара пайхамарш суннат лар ца дар бахьанехь галбевлла бу уьш, тилбелла бу уьш, жӀарш тӀехь ширкаш деш, тиллар чу бахана уьш. ЧӀогӀа боккха кхерам бу иза хаза нехан санна. АллахӀа ша реза воцучу хӀуманах лардойла вай, АллахӀа ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вай. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Абу Ӏусман ан-Найсабури олуш волу цхьана Ӏелам стеган дош ду, чӀогӀа, чӀогӀа нийса аьлла ду цо иза, рахьимахуллаху, АллахӀ къинхетам бойла цунах: «من أمر السنة على نفسه قولا وفعلا نطق بالحكمة», суннат шен дегӀан тӀехь омра деш, шен дегӀ дӀалелош дерг, пайхамар суннат динарг мила валахь, олуш долчу дешанца, еш йолчу Ӏамалца, бакъдерг, нийса дерг бен цуьнан дахарехь цуьнгара дер а дац шуна. Мудрый хӀума бен дер дац шуна. Мудрый хӀума бен олуш хир вац шуна иза, мудрый хӀума бен деш хир вац шуна иза. И суннат бохуш долчу хӀумано ша управлять веш цо винехь. Хьажалаш, и цхьа агӀо ю шуна. «ومن أمر الهوى على نفسه قولا وفعلا نطق بالبدعة». Шен дегӀан лаам, пайхамар суннат Ӏаддитина шен дегӀан лаам шена тӀехь омра деш дӀахӀоттийнехь цо, олуш долу дешанций, деш долчу хӀуманций бидӀат бен цуьнгара дер а дац шуна боху. И бидӀат бохуш долу хӀума дац иза, кӀезиг хӀума дац иза. Имам Малика боху бидӀат хьокъехь: «من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة». Кху бусалба динехь, ислам динехь нововведение юкъадаьккхинарг мила валахь, дика хӀума ма ду иза бохуш, дика хӀума ма ду иза керла. Цо хӀун боху? «فقد زعم أن محمدا خان الرسالة». Делан элчано Дала шега дӀакхачаде аьлла даийтина долуш долу ислам динан ямарт хилла бохург ду иза. Пайхамара уггар диканиг, уггар нийсаниг, уггар цӀенниг вайна Ӏамадина, хӀан-хӀа боху вай. Вай керла бидӀат юкъадаьккхина, хӀара пайхамарна довзуш ца хилла, я пайхамар довзуш хьан ца кхачийна вайна, ямарт хилла боху вай пайхамар. Вай пайхамарна тӀехь хуьлуш йоккха цӀе ю. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «اليوم أكملت لكم دينكم», ма боху АллахӀа Къуръан чохь, ша шуна тахана шун дин кхочушдина шуна. А вай ца дина боху. Ца дина боху вай, хӀунда аьлча керла нововведение юкъа ца даьккхича, вай дин кхочуш ца хета вайн. Уггара оцу хӀумангахьа кхераме дерг хӀун ду хаьий шуна, вежарий? Уггар кхераме оцу хьокъехьа Къуръан чохь цхьа аят ду. Вай хӀора пӀераскан дийнахь деша а доьшу, Суратул Кахф доьшуш волчуьнга а го иза маьӀна. Цхьаверг кхета, цхьаверг ца кхета. Ма чӀогӀа аьлла, субхьанаху ва таӀала, АллахӀа оцу хьокъехь. Ӏелам наха боху, бидӀат деш, бидӀат тӀехь дӀавоьдуш вехаш волуш волу стаг кхераме ма ду цуьнан хьал, даккхий къинош деш долчу адамал а. ХӀунда боху хаьий шуна цара иза? Адамо ша цхьа доккха къа дича, я АллахӀ, ас динарг олий, кхера а лой, тоба а дой, вухавала везий хаьа цунна, ша динарг хьарам дуй ма хаьий цунна. А бидӀат тӀехь дӀавоьдуш волуш волу стаг ша цхьа нийсо лелайо, оцу хӀуманна ша Далла герга воьдуш ву, ша мела воккхуш ву, ша ялсамане воьдуш ву бохуш, гуттар а чӀогӀа чуьра ваьлла дӀавоьдуш ма ву иза. И ша цу тӀехь вуй ца хаьа цунна, ша тилавелла воьдуш вуй ца хаьа цунна. ХӀокхунна-м ша къа дина хаьа, вухавала меттиг бу. Вукхунна ша ялсамане воьдуш моьттуш, кхин болчаьрга, хьо иза ву, хьо ваша ву, дӀавала, хьо иза ву бохуш, шен оцу жоьжахати боьду некъа тӀехь дуьхьал къа а хьоьгуш, къийса а луш, оцу жоьжахати чу эккха ведда воьдуш ву иза. Цу хьокъехь АллахӀа Къуръан чохь хӀун боху хьажийша? قل, ахь дӀаалахь боху пайхамаре: هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Шайн Ӏамалшкахь уггар шайна эшам хила болуш болу нах бийций шуьга боху Дала. Шайн Ӏамалшкахь, Ӏамалш еш бу и нах. Къахьоьгуш бу и нах, термин хьоьгуш бац. Оцу шайн Ӏамалшкахь шайна зе хир болуш болу, шайна зе хир долуш болу нах бийций шуьга боху Дала. Юха уьш муьлш бу билгал бохуш бу. الذين ضل سعيهم, шайн дуьнен чохь дахар тилабелла, في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Шаьш дикачу Ӏамал тӀехь ду моьттуш, тилабелла къахьоьгуш болу нах бу шуна уьш боху. Действительно, ахь цаьрга хаьттича, церан хьо хьаьжча, ихлас бохург дац, Делан дуьхьа бохург дуй. Вай ша со хьан а, вай дерг вовшахтоьхчий хир дуй теша, царах цхьаьнгахь долуш долу ихлас, Делан дуьхьа дар, действительно, чӀогӀа ду цаьргахь. И шегахь ихлас дуй хууш ша, и цӀена Делан дуьхьа дуй хууш ша деш дерг, къахьоьгу цо чӀогӀа цу тӀехь. ТӀаккха и ша цӀена Делан дуьхьа деш долу хӀуманна тӀехь ша порицать хӀунда во теша, ша Делан дуьхьа деш ма ду хӀара? ХӀунда ду хӀара шен нийса доцуш аьлла, цу тӀехь къахьоьгуш, жоьжахати чу боьдучу некъа тӀехь дуьхьал воьдуш вац иза, цӀе яьлла санна ведда воьдуш ву цу тӀехь. Цундела боху Дала: الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا, кху дуьненан дахар чохь тилабелла бу уьш, шаьш тилабелла болуш, яъни, وهم يحسبون, шайна мотта а моьтту цу нахана боху, أنهم يحسنون صنعا, шаьш дика Ӏамал тӀехь ду. Шаьш дика хӀума деш бу моьттуш тилабелла боьлхуш бу уьш. БидӀат деш болуш болчу нехан хьокъехь деана ду боху и хьадис, и аят Къуръан чуьра. Дика хӀума до моьттуш шаьш, тилабелла къахьоьгуш, дӀабоьлхуш бу уьш, кханалерчу къематдийнахь жоьжахати чу боьлхуш бу уьш. Я АллахӀ, хьуна ма хаьара, ас хӀара Ӏамал хьан дуьхьа ма йинера ас 10 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь, сайн дерриг дахар цу хӀуманна дӀа а делла, хьан дуьхьа и Ӏамал еш вала ма велира ша аьлча, АллахӀо бакъ ду эр ду цуьнга. Бакъ ду ахь и сан дуьхьа еш яра. Делахь и Ӏамал, и санна йолу Ӏамал кхидерг хьуна Ӏамо ваийтина ша пайхамар вацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна некъа тӀехь ду дац хӀунда ца хьаьжира хьо, и суннатехь и нийса ду дац хӀунда ца хьаьжира хьо? Ша хӀунда ваийтина вара и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шун нийсонна тӀе нисдан бен? Кхин Ӏалашо ма яцара цуьнан. Цо шен дахарца, шен ламазца, шен марханца, шен хьаьжца, шен Дела хьахорца, массо а хӀуманца шу Ӏамо ваийтина ма вара ша и шуна. ХӀунда ца хьаьжира хьо цо и муха дина, цо муха Ӏамийна? Я АллахӀ, ас хьан дуьхьа дира иза, тхан вара дайша деш кеппара ма дира ас иза. Цаьргара хьан ма эцнера ас, я АллахӀ, со тилавинарг уьш бу хьуна. Царна йихьа наказание бохуш, оцу шен хьалха дӀабахана, ша царна тӀаьхьа а ваьзна, галбевлла болу нах буй, царна неӀалташ бохуш, уьш Ӏазабехь сов баха бохуш, мохь хьоькхур бу боху цо. Ас хьан дуьхьа ма йинера иза, цара йича нийса ю моьттуш. Царна йихьа и наказание, уьш бахьанехь тилавелла хьуна со. АллахӀо царна шуна догӀург дӀалур ду ша эр ду. Цундела Ӏамала и ши хӀума лардан дезаш ду шуна, вежарий. ЧӀогӀа важно ду шуна шу дахарехь, вай дахарехь. Делан дуьхьа еш хилар, пайхамар суннатца йогӀуш ю яц хьаьжжа. Вайн пайхамар Ӏамийна ю иза, вайн пайхамар магийна ю иза. И ши хӀума вай вовшах кхаьччи бен, АллахӀ вайгара къобалдеш дац шуна вай деш долу дика хӀума. АллахӀо шен дуьхьа Ӏамал ечарах дойла вай. АллахӀо шен пайхамар суннатан жимий доккху хӀуманна тӀехь тӀаьхьадозучарах дойла вай.